Правительство чилінде часхыдағы улуғ суғны амыр иртірібізер паза чазыдағы ӧрттерні хыйыстырар тоғыстарға ӧӧн хайығ айландырылған. Тӱрчедең олғаннарның чайғы тынағ тузы. Аны хынығ, амыр, сай чох иртірібізерге андағ пӧгін турғызылча іҷе-пабалар паза ӱлгӱ алнында. Паза правительствоға пӧӧн кирек тоғысчыларны тимнир пӧгіннең істеніс рыногын кӧріп ӱзӱрібізерге киректелче. Чииттерні алда тутхалар ӱчӱн кӱскӱде училищелерде чабан тоғызына ӱгредіг пасталар. Пу кирекке 72 час кӧрілче. Ол санда теория пілізі пирілер, че ӧӧн кӧстег практика иділче. Чииттер хой хадарар кирекке пу малның оңдайларына крестьян-фермер хоныхтарында ӱгренерлер. Улуғ кізілернең мындағ тоғыс 1 июньнең пасталар. Ӱгредіг соонаң сертификаттар, дипломнар пирілер. Ідӧк чабаннарға туралар пӱдірі пӧгінге кирілче. Оңдай ползын чахсы чуртирға, тура пар ползын, электричество ползын, чоллар и паза чахсы зарплата. Пӱӱнгі кӱнде 20 муң Министерство сельского хозяйства сыныхтапча, чыл ахчазы ползын. И чахығ парча килчең чылларда 30 муң тӧлелҷең ахча чабаннарның ползын. И анда даа вот ол тоғыс пар, хойлар саны пістің ӧсче, килчең чылларда 300-400 муңа хозыл парарға киректер. Кічіг ааллар чуртағҷыларына мал тутчатхан ӱчӱн тӧлеглер синін хатап санабызарға чахығ пирілді Істеніс министерствозына. Часхы тарығны алза, пӱӱл ол республикада сала орай пасталды. Тудығлар полғаннар Шыра паза Пии аймахтарында хар суғ хыраларда турған ӱчӱн, чир ам даа читіре хурғалах. Пу кӱнге хыраларның 24 проценті тарыл парған. Крестьян-фермер хоныхтарының хай пірсі сидіксіністер пар. Сӱрткі горючее пазы 7 салковай 95 ахча ӧс парыбысхан. Ағаа хоза киҷе пазох 1 салковай 20 ахча кӧдіріл парған. Республика пазы аал хониина компенсация оңдайынаң 100 миллион пирілер тіп ізендірген.